A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv mingh gorngv taux Da'yietv Saa^mu^en naaiv buonv sou oc. Mbuo hoqc jienv daaih taux 11 naaiv zaang. 11 naaiv zaang mbuo oix duqv buatc taux gorngv Saulo mborqv hingh Aamon Mienh se hnangv deix nor zoux, hnangv deix nor mborqv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 停, 停 mbuo Mienh gorngv dingh wuov joux waac. Dingh cie fai nziaaux dingh aqv fai dingh mv dungx nyanc, fai meih mingh haaix dingh njiec mv dungx mingh. Zoux gau gong mbuo dingh mi'aqv, mbuo gorngv dingh, Janx-Kaeqv gorngv 停 oc. Naaiv se dongh wuov joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi zoux naaic, gengh maiv hiuv maaih dauh Njoux Ziouv mbuox mingh dorngx jauv, mingh baaix ganh dauh, dorh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, hnamv jienv haih njoux duqv mbuo. Fiou taux haaix zanc maiv duqv baengh orn, yie oix mbuox yietc zuangx mienh muoz, maaih nduqc dauh Ziouv haih njoux duqv mbuo. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv hnyouv, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv longx, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih heuc mbuo, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv hnyouv, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv longx, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Saulo mborqv hingh Ammon Mienh. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv buatc taux gorngv Singx Lingh yiem jienv ninh nyei ziangh hoc zoux bun ninh haih douc waac, zoux bun ninh haih zoux ziex nyungc nyei. Liuz aeqv, mv baac maaih mienh mangc piex ninh, yaac maaih mienh gorngv doqc ninh. Mv baac aengx maaih mienh a'hneiv ninh. Naaiv deix i nyungc mienh zungv maaih orqc. Mv baac taux naaiv nzunc ninh mbuo gorngv taux Ammon Mienh nyei hungh heuc Naa^hatc, ninh mingh liepc ciangv dauh weih gormx nzengc oix mborqv ndau waac Yaa^mbetc Gi^le^aatc. Yaa^mbetc Mungv nyei yietc zungv baeqc fingx gorngv mbuox Naa^hatc, Tov caux yie mbuo liepc jiex ngaengc waac, yie mbuo ziouc laengz fu-sux meih aqv. Mv baac Ammon Mienh Naa^hatc gorngv mbuox ninh mbuo, Yie caux meih mbuo liepc jiex ngaengc waac yaac duqv nyei. Mv baac meih mbuo oix zuqc laengz yietc nyungc ndaangc. Yie oix gueix cuotv meih mbuo nyei dauh dauh mienh nyei mbiaauc maengx m'zing, zoux bun I^saa^laa^en nyei zuangx mienh zuqc nyaiv. Yaa^mbetc Mungv nyei mienh gox mienh gorngv mbuox Naa^hatc, Tov meih bun ziangh hoc yie mbuo 7 hnoi nyei dorngx, zuov yie mbuo paaiv douc fienx mienh mingh gormx I^saa^laa^en deic nzengc. Se gorngv maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv yie mbuo nor, yie mbuo ziouc laengz cuotv daaih nyiemc mau bun meih aqv. Douc fienx mienh mingh taux Saulo yiem nyei Gi^mbe^aa Zingh, zorqv naaiv deix jauv-louc gorngv bun baeqc fingx muangx. Ninh mbuo yietc zungv baeqc fingx ziouc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv, za'gengh nyiemv duqv mbui haic. Wuov zanc Saulo jangx-jangv yiem wuov ndeic horngh jienv ngongh nzuonx daaih. Saulo ziouc naaic ninh mbuo, Baeqc fingx zoux haaix nyungc qaqv nyiemv? Ninh mbuo ziouc zorqv Yaa^mbetc Mienh nyei jauv-louc gorngv bun ninh muangx. Saulo haiz naaiv deix fienx, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac za'gengh caux ninh yiem jienv camv haic, henv haic. Saulo za'gengh qiex jiez haic. Ninh ziouc zorqv yietc doix ngongh daaih hnaqv benx ziex deix nyei, liuz bun douc fienx mienh dorh mingh gormx I^saa^laa^en Deic yaac gorngv, Haaix dauh maiv cuotv daaih gan Saulo caux Saa^mu^en nor, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux bun wuov dauh nyei ngongh. Ziouv bun baeqc fingx gamh nziex haic, ninh mbuo yietc zungv ziouc dongh diuc hnyouv cuotv daaih gan Saulo caux Saa^mu^en. Saulo ziouc yiem Mbe^sekv diuc nzoih baeng. I^saa^laa^en nyei baeng yietc zungv maaih 30 waanc dauh, Yu^ndaa nyei baeng maaih 3 waanc dauh. Ninh mbuo ziouc gorngv mbuox wuov deix douc fienx mienh, Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor gorngv mbuox Yaa^mbetc Gi^le^aatc Mienh, Njang hnoi nyutc doqc nyei ziangh hoc meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Douc fienx nyei mienh ziouc nzuonx mingh gorngv deix jauv mbuox Yaa^mbetc nyei mienh wuov zanc, ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic. Yaa^mbetc Mienh ziouc gorngv mbuox Ammon Mienh, Njang hnoi yie mbuo laengz cuotv daaih nyiemc mau bun meih. Meih mbuo gunv sueih eix zoux bun yie mbuo, ziux meih mbuo buatc horpc zuqc zoux nyei. Da'nyeic hnoi, Saulo zorqv baeqc fingx bun zoux buo guanh. Lungh mbiouh mbiouz njang nyei ziangh hoc ninh mbuo bieqc Ammon Mienh nyei ciangv, daix Ammon Mienh taux nyutc doqc nyei ziangh hoc, zengc njiec duqv maengc cuotv wuov deix faatv nzaanx nyei dongh dauh fai dauh nyei biaux. Baeqc fingx ziouc gorngv mbuox Saa^mu^en gorngv, Saulo za'gengh oix gunv yie mbuo fai? Wuov deix mienh se haaix dauh? Zorqv ninh mbuo cuotv daaih daix guangc nzengc mingh. Mv baac Saulo gorngv, Ih hnoi maiv dungx bun haaix dauh zuqc daix daic, weic zuqc ih hnoi Ziouv njoux mbuo I^saa^laa^en Mienh. Naaiv se benx da'yietv nyungc gong, se benx daauh kang gong, dongh mbuo buatc Saulo benx jienv hungh ninh duqv zoux nyei gong. Dongh zinh ndaangc baeqc fingx oix longc hungh nyei ziangh hoc, maaih yietc nyungc ninh mbuo gorngv, da'faanh maaih hungh nor haih dorh ninh mbuo cuotv mingh mborqv jaax. Ih zanc Saulo za'gengh dorh ninh mbuo cuotv mingh mborqv jaax. Daan Saulo ganh nyei daamv nor ninh mv maaih nyungc daamv. Mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh camv-camv nyei daaih yiem jienv ninh nyei sin, zoux bun ninh maaih daamv caux wuov deix mienh mborqv jaax. Ninh haiz liuz, ninh buatc mienh nyiemv liuz ninh hiuv duqv gorngv maaih mienh oix daaih hnangv naaic zoux bun ninh mbuo juangc fingx nyei mienh. Ninh ziouc qiex jiez daaih ninh zorqv yietc doix ngongh hnaqv daaih zoux ziex deix nyei, liuz bun douc fienx mienh mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung. Liuz gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh mv cuotv daaih gan Saulo caux Saa^mu^en nor, ninh mbuo ziouc oix zuqc hnangv nor zoux aqv. Ninh mbuo ziouc oix hnangv nor zoux bun wuov deix mienh nyei ngongh. Haeqv baeqc fingx yietc zungv gamh nziex haic orqc, ziouc yietc zungv dongh diuc hnyouv cuotv daaih gan ninh mbuo. Liuz Saulo liuc leiz deix yietc zungv nyei baeng. Liuz mv gaengh mingh fai mingh mv gaengh taux nyei ziangh hoc, ninh bun douc fienx mienh mingh mbuox taux haav bung nyei mienh gorngv, njang hnoi taux nyutc doqc nyei ziangh hoc mbuo ziouc duqv njoux aqv. Liuz mv baac dongh naaic norm hnoi, da'nyeic hnoi nziouv nyei Saulo ziouc zorqv deix yietc zungv nyei baeng daaih zoux benx buo guanh mienh. Lungh mbiouh mbiouz njang hnangv ninh mbuo bieqc Ammon Mienh nyei ciangv mingh daix nzengc naaic deix mienh nyutc doqc nyei ziangh hoc. zungv daix nzengc mi'aqv, zengc dorh baav faatv nzaanx nyei biaux nzengc, biaux maengc mi'aqv. Liuz zinh ndaangc dongh gorngv doqc Saulo wuov deix mienh, naaic gaax, Saulo za'gengh oix gunv yie mbuo fai? Dongh deix mienh ih zanc mbuo zorqv daaih daix guangc aqv. Mv baac Saulo ganh gorngv, ih hnoi Ziouv tengx mbuo mi'aqv, njoux cuotv mbuo nyei maengc, mbuo mv dungx zoux haaix nyungc hoic maengc. Saa^mu^en ziouc mbuox baeqc fingx gorngv, Mbuo daaih maah! Mbuo lomh nzoih mingh Gin^gaan. Mbuo aengx siang-liepc jiex Saulo weic zoux hungh. Yietc zungv baeqc fingx ziouc mingh Gin^gaan aqv. Yiem Gin^gaan ninh mbuo dorng jienv Ziouv liepc Saulo zoux hungh. Ninh mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien fongc horc ziec jiu tong nyei ga'naaiv. Saulo caux zuangx baeqc fingx ziouc yiem wuov za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. I^saa^laa^en Mienh se benx yietc fingx dongh waac hnamv ninh mbuo nyei fingx, benx yietc fingx dongh waac ninh mbuo za'gengh tengx doic nyei fingx. Weic naaiv mv gunv juangc mungv mv baac daaih dongh wuov deix mienh, ninh mbuo mv guangc muoz-doic. Maaih win-wangv daaih gorngv doqc ninh mbuo, maaih win-wangv daaih ndouv ninh mbuo, oix zorqv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv hiuv duqv kaux haaix dauh. Mv baac nqa'haav dongh wuov deix fienx mingh taux Saulo nyei m'normh, Saulo ziouc mbenc daaih weic njoux ninh ganh nyei mienh. Dongh naaiv nzunc nyei daamv yaac benx Tin-Hungh bun ninh nyei daamv. Ziouv ginv daaih nyei mienh, dongh zinh ndaangc nyaiv, zinh ndaangc mingh bingx jienv ga'naaiv-ndui nyei dorngx, zinh ndaangc gorngv yie benx faix jiex wuov dauh mienh, yie mbuo nyei douh zong yaac mv zeiz maaih mengh dauh nyei mienh. Mv baac Ziouv hiuv duqv gorngv wuov dauh mienh se maaih banh zeic nyei, longc duqv zuqc nyei, Ziouv cingx daaih ginv ninh daaih. Bun Saa^mu^en aengx orn nzunc ninh dorng zuangx mienh camv nyei, aengx orn nzunc Saulo zoux ninh mbuo nyei hungh. Ninh mbuo ziouc njien-youh a'hneiv nyei yiem wuov lomh nzoih orn-lorqc haic. Naaiv se benx Saulo jiez gorn zoux hungh nyei ziangh hoc. Naaiv norm ziangh hoc ninh corc maaih daamv. Naaiv norm ziangh hoc ninh yaac maaih banh zeic, ninh yaac maaih qaqv. Naaiv norm ziangh hoc ninh yaac gamh nziex Tin-Hungh, ninh yaac taaih Saa^mu^en. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc ninh bangc Tin-Hungh nyei qaqv zoux, ninh yaac muangx Saa^mu^en nyei waac. Se gorngv haaix dauh mienh Tin-Hungh ginv meih daaih zoux ninh nyei gong, mbuo oix zuqc faix fim yietc nyungc se mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, yaac oix zuqc muangx haaix dauh dongh benx mienh gox mienh, Ziouv ginv ninh mbuo cuotv daaih zoux Ziouv nyei gong ndaangc. Liuz mbuo oix zuqc taaih ginx wuov dauh, liuz yaac muangx wuov dauh nyei waac. Naaiv norm hoc Saulo za'gengh muangx yaac ei jienv zoux. Ninh yaac za'gengh njoux cuotv wuov deix yietc zungv mienh nyei maengc, zoux bun deix mienh za'gengh haiz a'hneiv, njien-youh, maaih lamh hnamv dorngx. Ninh za'gengh zoux nyiemc zien nyei zoux, mv zeiz jiuv a'nziaauc. Mbuo benx bieiv zeiv nyei mienh aah, zoux haaix nyungc mbuo za'gengh oix zuqc nyiemc zien nyei zoux, mv zeiz la'guaih zoux a'nziaauc fai la'guaih hnangv fu'jueiv jiuv a'nziaauc nor jiex dangh ziouc gaux aqv, mv zeiz oc. Mbuo zuqc za'gengh zoux. Goux baeqc fingx yaac za'gengh oix zuqc longc qaqv goux, longc mbuo nyei hnyouv goux, yaac longc mbuo nyei banh zeic goux. Naaiv se benx Saulo jiez gorn tengx njoux baeqc fingx nyei jauv oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh dangh oc. Liuz mbuo muangx dangh nzung, dangh mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih gorngv. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zuqc maiv zoux nyei waaic sic. Maiv gorngv baeqc nyei eix, maiv cing-nzengc yietc deix, guangc nzengc yietc auv yietc nqox laaix hlopv jauv. Buangh bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, faix fim zouv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv maiv ei jienv zoux, maaih hnoi maiv Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Saa^mu^en caux baeqc fingx gorngv, gorngv taux haaix nyungc jauv. Saa^mu^en caux baeqc fingx nyei zuangx mienh, ninh ziouc gorngv taux, Yie muangx meih mbuo gorngv nyei yietc zungv waac yaac liepc dauh hungh diex gunv meih mbuo. Ih zanc meih mbuo maaih hungh diex dorh meih mbuo. Yie ganh yaac hnyangx-jeiv gox mba'biei baeqc aqv. Yie nyei dorn mbuo yaac caux meih mbuo yiem naaiv. Yiem yie lunx nyei ziangh hoc taux ih hnoi yie dorh meih mbuo. Yie yiem naaiv, tov meih mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien caux yie longc youh orn daaih zoux hungh wuov dauh nyei nza'hmien, tengx yie zoux zorng-zengx. Yie zorqv jiex haaix dauh nyei ngongh fai? Yie caangv jiex haaix dauh nyei lorh fai? Yie kuei jiex haaix dauh fai? Yie zeix jiex haaix dauh fai? Yie yiem haaix dauh nyei buoz zipv jiex nyaanh hmuangx, ziouc zoux bun yie nyei m'zing maengh nyei fai? Gunv gorngv aqv, yie ziouc tuix nzuonx bun meih mbuo. Zuangx mienh gorngv, Meih maiv kuei jiex yie mbuo, yaac maiv zeix jiex yie mbuo, yaac maiv yiem haaix dauh nyei buoz zipv jiex haaix nyungc. Saa^mu^en ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Ih hnoi Ziouv caux yie longc youh orn daaih, dorng jienv meih mbuo zoux zorng-zengx gorngv, meih mbuo maiv buatc yie maaih haaix nyungc dorngc nyei dorngx. Yietc zungv baeqc fingx gorngv, Ziouv zoux zorng-zengx aqv. Saa^mu^en gorngv mbuox baeqc fingx, Zinh ndaangc Ziouv liepc Mose caux Aalon yaac dorh meih mbuo nyei ong-taaix yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Hnangv naaic ih zanc meih mbuo oix zuqc souv jienv dingc nyei. Yie oix dorng jienv Ziouv gox meih mbuo, bun meih mbuo jangx Ziouv weic zuqc meih mbuo caux meih mbuo nyei ong-taaix zoux yietc zungv nyei kuv sic. Saa^mu^en se gox aqv, mba'biei baeqc aqv. Ninh gorngv yiem lunx nyei ziangh hoc, yiem ninh faix nyei ziangh hoc, ninh daaih caux wuov deix mienh yiem jienv taux ih zanc. Nziex ninh ganh jangx mv taux, ninh ganh mv hiuv fai, fai ninh la'kuqv fai, dongh ninh duqv zoux jiex haaix nyungc dongh dorngc sic, ninh mienh nyei ga'naaiv, pienx mienh, zipv nyaanh hmuangx lorz haaix, fai zoux sic maiv yuonh, da'faanh maaih nor mbuo gunv mbuox yie, yie ziouc tuix nzuonx bun mbuo. Zuangx mienh gorngv, Meih mv zoux jiex deix sic. Ninh mbuo yaac yietc zungv zungv zoux zorng-zengx gorngv Saa^mu^en mv zoux jiex haaix nyungc hoic ninh mbuo. Liuz Saa^mu^en ziouc gorngv, Se gorngv hnangv nor mbuo souv dingc nyei, liuz yie oix gorngv taux zinh ndaangc mbuo zoux nyei jauv. Ninh yiem Yaakopv bieqc I^yipv Deic-Bung mingh taux wuov zuqc zoux nouh. Liuz baeqc fingx heuc jienv tov Ziouv. Ziouv ziouc paaiv Mose caux Aalon mingh dorh ninh mbuo, dorh ninh mbuo cuotv daaih. Mv baac ninh mbuo la'kuqv Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh njoux ninh mbuo yiem kouv naanc nyei dorngx cuotv daaih. Nqa'haav Ziouv yaac laaix ninh mbuo la'kuqv Ziouv mingh, Ziouv ziouc zorqv ninh mbuo jiu bun ziex dauh hungh nyei buoz-ndiev. Liuz mv baac nqa'haav aengx bun ziex dauh mienh daaih njoux ninh mbuo cuotv daaih. Ziouv oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo dorngc zuiz aqv, ninh mbuo baamz zuiz mi'aqv, liuz nzuonx daaih nyiemc mau bun Tin-Hungh. Ziouv paaiv ziex dauh nyei daaih tengx meih mbuo. Paaiv daaih taux yie, yie yaac oix zuqc zoux. Meih mbuo ziouc haih duqv taaih-baengh nyei yiem. Ih zanc mbuo buatc Aamon Mienh nyei hungh daaih mborqv meih mbuo wuov zanc, maiv gunv maaih Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh zoux meih mbuo nyei hungh diex, meih mbuo gorngv mbuox yie, Maiv zeiz. Yie mbuo corc aengx longc dauh zoux yie mbuo nyei hungh gunv yie mbuo. Mangc maah! Ih zanc naaiv dauh se benx meih mbuo ginv daaih nyei hungh diex, dongh meih mbuo tov daaih wuov dauh. Ziouv liepc dauh hungh diex daaih gunv meih mbuo. Se gorngv meih mbuo taaih Ziouv yaac fu-sux ninh, muangx ninh nyei waac, maiv ngaengc ninh nyei lingc, meih mbuo caux gunv meih mbuo nyei hungh diex yaac gan longx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc longx aqv. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac yaac ngaengc Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei buoz ziouc caux meih mbuo, caux meih mbuo nyei hungh diex doix-dekc. Hnangv naaic ih zanc meih mbuo souv dingc mangc jienv Ziouv, oix yiem meih mbuo nyei nza'hmien zoux hlo haic nyei sic. Ih hnoi maiv zeiz siou mbiauh witv nyei ziangh hoc fai? Yie oix tov Ziouv bun lungh borngz mba'ong duih mbiungc, bun meih mbuo hiuv duqv yaac samx duqv cuotv, ziux Ziouv mangc meih mbuo tov liepc hungh, meih mbuo zoux orqv nyei sic ndongc naaiv hlo. Saa^mu^en ziouc tov Ziouv. Wuov hnoi Ziouv ziouc bun lungh borngz mba'ong duih mbiungc. Zuangx baeqc fingx za'gengh gamh nziex haic Ziouv caux Saa^mu^en. Mienh muoz-doic aac, Saulo se benx ninh mbuo nyei hungh, dongh ninh mbuo ceuv, dongh ninh mbuo tov, tov taux duqv daaih. Ih zanc Saa^mu^en ziouc zorqv ninh nyei sic caux baeqc fingx nyei sic aengx caux Tin-Hungh zorqv daaih mbaih jienv, gorngv bun ninh mbuo muangx, gorngv zinh ndaangc laaix haaix nyungc, laaix haaix nyungc. Tin-Hungh hnangv deix nor njoux mbuo yietc kang yietc kang nyei jiex daaih. Ih zanc daaih taux naaiv mbuo oix longc hungh, Ziouv yaac oix zuqc ginv dauh hungh daaih bun mbuo. Mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv, mbuo ganh oix zuqc faix fim, oix zuqc muangx, oix zuqc taaih Ziouv yaac ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mbuo mv dungx caux Ziouv doix-dekc. Se gorngv mbuo haaix zanc caux jienv mbuo nyei hungh diex doix-dekc Ziouv nor, Ziouv ziouc haih maaih ninh za'eix daaih liuc leiz bun meih mbuo. Weic naaiv Saa^mu^en ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Ih hnoi tov Ziouv zoux zorng-zengx. Ziouv liepc daaih wuov dauh hungh. Meih mbuo zoux nyei sic se benx orqv haic nyei sic. Mbuo qiemx zuqc baamh mienh dongh mangc duqv buatc nyei, mbuo maiv longc Tin-Hungh. Saa^mu^en ziouc tov Ziouv, Ziouv za'gengh bun lungh borngz mba'ong aengx dui domh mbiungc ziouc haeqv gorx-zuangx mienh mv fiungc aqv. Hnangv jangx Saa^mu^en tengx Tin-Hungh qiex jiez weic zuqc baeqc fingx mangc piex Tin-Hungh. Baeqc fingx oix patv Tin-Hungh guangc, maiv oix longc Tin-Hungh, maiv oix bun Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei hungh diex, zoux ninh mbuo baeng-bieiv, zoux dorh ninh mbuo yaac gunv ninh mbuo wuov dauh. Jiex daaih mv gunv ninh mbuo mv maaih hungh diex, mv baac Ziouv paaiv yietc dauh yietc dauh mienh cuotv daaih tengx ninh mbuo. Ninh saauv mingh taux zinh ndaangc domh jien nyei ziangh hoc ninh gorngv, Ziouv zungv paaiv Ye^lupv^mbaa^an, Mbaa^lakc, Yepv^taa, Saa^mu^en, yietc zungv njoux mbuo biaux ndutv faam-bung feix louc nyei win-wangv nyei buoz-ndiev. Meih mbuo ziouc duqv taaih baengh nyei yiem taux ih zanc. Mv baac mbuo taux ih zanc se mv gaengh hiuv gorngv Tin-Hungh haih njoux mbuo cuotv nyei. Tin-Hungh haih njoux mbuo nyei maengc yiem mbuo nyei win-wangv nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Mv baac ih zanc mbuo mv oix, mbuo ndongc haaix yaac tov hungh diex hnamv mbuo zoux yietc nyungc zuiz dongh benx maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo zoux nyei sic za'gengh orqv haic, hlo haic. Naaiv se Saa^mu^en gorngv nyei waac. Zuangx baeqc fingx ziouc mbuox Saa^mu^en, Tov weic yie mbuo meih nyei bou daux gaux tov Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun yie mbuo maiv zuqc daic, weic zuqc yie mbuo tov liepc dauh hungh diex za'gengh benx orqv nyei sic jaa jienv yie mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei sic maiv horpc. Saa^mu^en gorngv mbuox baeqc fingx, Maiv dungx gamh nziex. Maiv gunv meih mbuo zoux naaiv deix yietc zungv orqv sic, mv baac meih mbuo maiv dungx leih nqoi Ziouv. Oix zuqc longc nzengc meih mbuo nyei hnyouv fu-sux Ziouv. Maiv dungx huin mingh gan maiv lamh longc nyei zienh. Ninh mbuo maiv haih tengx meih mbuo, yaac maiv haih njoux meih mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv lamh longc. Ziouv weic ninh ganh hlo haic nyei mengh maiv guangc ninh nyei mienh, weic zuqc Ziouv a'hneiv bun meih mbuo benx ninh ganh nyei baeqc fingx. Yie ganh oix zuqc weic meih mbuo maiv ding liouh nyei daux gaux. Maiv zeiz aeqv, yie baamz zuiz dorngc Ziouv, yie yaac oix njaaux meih mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx nyei, haaix nyungc horpc zuqc zoux nyei jauv. Meih mbuo oix zuqc taaih Ziouv, longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh. Oix zuqc jangx jienv ninh weic meih mbuo zoux hlo haic nyei sic. Mv baac se gorngv meih mbuo aengx zoux jienv orqv sic yiem nor, meih mbuo caux meih mbuo nyei hungh diex zungv oix zuqc mietc aqv. Naaiv benx Saa^mu^en gorngv nyei waac. Ninh njaaux, ninh za'gengh gorngv zaqc nyei, baeng zaqc nyei njaaux, njaaux duqv hniev, njaaux duqv za'gengh jienv nyei wuov nyungc waac. Mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo dorngc ziex kang ziex kang nyei sic, yiem mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv dorngc jienv taux ih zanc. Zuiz corc se mv gaengh gaux, mbuo aengx oix ceuv hungh diex daaih. Yangh naaiv jiex meih mbuo caux meih mbuo nyei hungh diex za'gengh oix zuqc nyiemc zien nyei gan Ziouv. Mv gunv mbuo guangc ninh mbu'ziex nzunc, zoux dorngc ninh mbu'ziex nzunc yaac baac, mbuo mv dungx guangc Ziouv gaux aqv. Mbuo zuqc caux jienv mbuo nyei hungh diex muangx Ziouv nyei waac, mv zeiz caux jienv hungh diex zoux dorngc zuiz jaa zoux jaa ndo jienv mingh. Se gorngv hnangv nor zoux nor, za'gengh benx nzauh nyei sic. Ziouv yaac haih dingc meih mbuo nyei zuiz wuov nyungc. Weic naaiv, Saa^mu^en gox ninh nzauh taux I^saa^laa^en baeqc fingx. Ninh nzauh taux gorngv se gorngv ninh nyei seix zeiv jiex, se gorngv ninh mv yiem aqv, Saulo dorh jienv deix baeqc fingx, deix baeqc fingx hnangv daaih nor zoux. Aav dangh buangh zuqc baeqc fingx baamz zuiz dorngc Ziouv, fai aav dangh buangh zuqc hungh diex dorh ninh mbuo yangh dorngc jauv. Nzauh heix baeqc fingx caux hungh diex i bung zoux dorngc Ziouv, ninh cingx daaih oix zuqc hnangv nor gorngv deix waac. Ninh oix jaa waac mbuox wuov deix gorngv, meih mbuo za'gengh maiv dungx guangc Ziouv oc. Mbuo ciouv daaih naaic maiv horpc aqv, mv baac mv dungx aengx jaa zoux gauh hlo naaiv nyei zuiz, se mv dungx aengx guangc jienv Tin-Hungh mingh zaangc ga'nyiec nyei zienh, weic zuqc jiex daaih mbuo zoux ziex nzunc nyei. Yie nzauh heix aav dangh yie daic njiec ndau mbuo aengx hnangv nor zoux, aav dangh mbuo nyei hungh diex yaac gan jienv mbuo hnangv nor zoux, fai hungh diex dorh mbuo mingh zoux mv deix sic. Mv deix yietc zungv jauv Saa^mu^en nzauh jienv ndaangc, ninh jaa-ndaangc mbuox mv deix mienh. Mienh muoz-doic, mbuo benx bieiv zeiv nyei mienh, mbuo benx njaaux leiz nyei mienh, mbuo benx dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv nzauh taux mbuo nyei jiu-baang mienh, nzauh taux mbuo nyei ba'gi yungh, nzauh taux mbuo dorh nyei mienh. Oix bun ninh mbuo yangh horpc nyei jauv, yangh ziangx nyei Tin-Hungh nyei jauv, maiv zeiz pien mingh pien daaih. Aav dangh buangh zuqc mbuo daic njiec ndau, ninh mbuo hnangv haaix nor gan Tin-Hungh? Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv hnangv Saa^mu^en nor nzauh I^saa^laa^en Mienh. Jaa-ndaangc jaa waac mbuox ninh mbuo gorngv, longx ciouv yaac baac mbuo mv dungx guangc Tin-Hungh. Longx ciouv yaac baac meih mbuo zuqc nanv jienv Tin-Hungh. Nangh daic yaac baac mbuo mv dungx mingh zaangc ganh dauh zienh oc. Mbuo zuqc gan Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Naaiv se benx Saa^mu^en gorngv nyei waac. Saa^mu^en za'gengh nzauh taux I^saa^laa^en baeqc fingx yaac nzauh taux wuov dauh hungh diex. Ninh mv oix bun wuov deix zoux dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv, mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo ganh yaac ziepc zuoqv nyei zoux. Mbuo yaac daux gaux weic mbuo nyei mienh, bun ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem. Dieh hnoi manc-manc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.